Já, komið sæl öll sömul. Ég held að sé bara komið tími til að byrja það. Fyrir hönd IcelandSIF vil ég bjóða ykkur öll hjartanlega velkomin hingað á þennan fræðslufund. Í dag ætlum við að reyna að kryfja CSRD-tilskipunina og fókusa á fjárfestingarhliðina og kynnast þessu regluverki úr svolítið mismunandi áttum, bæði þessi beinu áhrif á fjármálafyrirtæki og svo líka stóra samhengið, hvað þetta þýðir fram á veginn. Við erum með 4 mjög spennandi erindi í dag og við ætlum að heyra frá Hlédísi Sigurðardóttir sem sjálfbærnisstjóri Arionbanka, Bergþóru Hlíðkvist Skúladóttir sem sjálfbærnisstjóri hjá Össuri, Berg frá Nordea Life Pension og svo síðast en ekki síst Bergþóra sem stjóri og stofnandi Akróna. Þetta mjög öflugur hópur, við ætlum bara að leyfa þeim að kynna sig sjálf. Erindin verða 10 til 15 mínútur á haus og svo ætlum við að taka spurningar í lokin. Fundurinn tekin upp og glærurnar verða sendar þáttökundum eftir á. Ég ætla að fá að byrja þetta á Hlédísi hjá Arionbanka. Hlédís, ertu klár? Mute eins og Heyrið þið mér? Já, við heyrum í þér. Flott. Og sjáu glærurnar. Já, þú mátt kannski setja þetta í full screen. Gekja. Heyrðu. Komið sæl, Hlédís heiti ég og starfa sem sjálfbærnisstjóri hjá Arionbanka og hef unnið að innleiðingu þessarar hugsunar og svona í þessari sjálfbærni vegferð sem við höfum verið á síðustu árin frá 2016. Þá kynntum við fyrstu svona sjálfbærni stefnu bankans og mér langar að bara rétt aðeins að fara yfir kannski bara mjög stuttlega okkar vegferð til að setja kannski CSRD svolítið í samhengi við þá vegferð sem við erum í. Og svo fer ég aðeins yfir fyrstu skrefin sem við erum búin að vera að taka í innleiðingunni. Kannski bara svona stuttlega, ég nefndi að ég væri búin að vera í þessum málum frá 2016 og þetta náttúrulega verið mikil þróun á þessum árum. Og til að byrja með var þetta meira svona inn á við, hvernig við settum okkar stefnu og vorum að hugað bara kolefnisspori í rekstri bankans og slíkt. Á þessum tíma og svona fyrstu árum þá gerðust síðan aðilar að fjölmörgum samtökum og skuldbindingum í tengslu við sjálfbærnina og höfum síðan þá verið að vinna í innleiðingunni. Þetta eru orðnar ansi margar skammstafinir eins og þið þekkið. Síðan svona á síðari árum þá höfum við verið að færa okkur alltaf meira og meira út af við, höfum gefið út grænan fjármögnunarramma, vorum líka fyrst að kynna til sögunar á Íslandi svona græn innlán og höfum verið að auka vöruframbúðið. Þannig að eins og ég segi, þetta var svona kannski meira svona krúttlegt í byrjun, en þetta er orðið allt annað en það í dag. Og svo núna erum við að hefja þessa innleiðingu á CSRD. Við höfum bankinn verið að reportera út frá viðmiðum Nasdaq og geri frá 2016-17 og þannig ég tel nú að það muni nýtast okkur fram á veginn í þeirri innleiðingu sem koma skal varðandi CSRD. Við erum sem sagt núna nýlega orðin aðilar að Science-Based Targets og Net Zero Banking Alliance og búin að skuldbinda okkur til þess að setja fram þá vísindalega markmið innan 2 ára og höfum kynnt okkur fyrstu loftslagsmarkmið núna til 2030 og það þá byggt á loftslagsvegvísi atvinnulífsins og vegvísum atvinnulífsins og aðgerðaáætlun stjórnvalda sem við sjálfsögðu viljum að verði stöðugt metnaðarfyllri. Og svo höfum við verið kannski svona eins og ég segi að taka vegferðina ennþá meira út af við líka í tengslu við jafnréttið. Höfum verið að kynna
átaki konur fjárfestum og svo núna, bara frá því í nóvember-desember, þá fórum við að horfa meira á CSRD-ið og hvernig við getum í rauninni tengt þessa vegferð sem við erum á við CSRD-ið, af því að CSRD-ið ekki, eins og ég segi, þótt að sé það flókið og stórt, en þá það samt ekki þannig að það sé hræðilegt vegna þess að þeir sem eru búnir að vera að skuldbinda sig í allir þessi samtök og vottanir og búnir að vera reportera, þeir ætti að vera með ákveðin grunn. Þannig að ég ætla að vera pínu bjartsýn hérna í dag. Þótt þetta sé flókið, þá þetta ekki ógjörningur, held ég. Fyrstu skref okkar í innleiðingunni fólu í sér, eða við kannski horfum á þetta svolítið svona, það þarf að gera tvöfalda mikilvægisgreiningu og svo gott að taka stöðuna. Hver staðan núna með að við CSRD innleiðinguna, þá þarf að setja fram aðgerðaáætlun, innleiðingu og svo eftirfylgni. Og við erum stödd á þessum tveimur byrjunarpunktum, erum búin að fara í mikilvægisgreiningu og erum að gera glufugreiningu og höfum fengið ráðgjafa til að hjálpa okkur aðeins við þetta frá KPMG, Hafþór og Co. hafa verið okkur innan handar. Þau hjálpuðu okkur meðal annars að taka í þessari tvöföldu mikilvægisgreiningu sem við gerðum núna í lok síðasta árs og núna í byrjun ársins, var að taka djúp viðtöl við viðskiptavini og hagsmunasamtök og fulltrúa félagssamtaka og fleiri sem hafa beina eða óbeina hagsmuni í tengslu við starfsemi bankans. Og svo gerðum við könnun meðal alls starfsfólks líka sem við erum að nýta þá, hvaða áhersluatriði við erum að leggja sem sagt, í tengslu við þessa innleiðingu, fyrir aðeins kannski yfir það seinna í kynningunni. Við höfum líka vinnustofur, fengum framkvæmdastjórnina og fulltrúi stjórnar var þarna líka og starfsfólk, þar sem að við vorum annars vera að kortleggja mikilvægið út frá áhrifum, tækifærum og áhættu á samfélag og umhverfi og hins vegar fjárhagslegu mikilvægi. Og við birtum í síðustu árs- og sjálfbærnisskýrslu sem kom út núna í febrúar svona helstu niðurstöður á þessum mikilvægisgreiningum og tókum fyrstu skrefin í að tengja þennan ESRS-staðal sem að við þurfum að nota núna í okkar, núna framundan í okkar sjálfbærni upplýsingagjöf. Og tengdu það tókum fyrstu skrefin að tengja það saman og svo höfum við hafið þessa kortlagningu eins og fyrir segir. Fyrri mikilvægisgreiningar, þetta ekkert nýtt fyrir bankann og það ekkert nýtt fyrir mörg ykkar að gera mikilvægisgreiningu og við gerðum mikilvægisgreiningu árið 2020 og þar kom í ljós að varnir gegn peningaþvætti, góðir stjórnarhættir, ábyrgar fjárfestingar og lánveitingar, spilling og mútur, gott viðskiptasiðferði var svona sem að var með mesta vægið og síðan í kjölfara því í tengslu geri þá höfum við verið að birta svona mikilvægisgreiningu líka. Þau eitthvað sem þekki gerið, það eru svona nöfn á þessum stöðlum sem við erum að mappa inn á þetta sem þið horfið á vinstra megin og þarna það sem feitletrað, það það sem kom svona mikilvægast út í þeim greiningum. Þessi greining sem við gerðum núna í tengslu við ESRS-staðalinn og CSRD, þá var það niðurstaðan, þetta ekkert ólík niðurstaða frá fyrir tíma þótt að kannski toppikinn færist eitthvað svona örlítið til, en þá það einmitt stjórnarhættir og siðferði, aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka, upplýsingu, öryggi og gagnavernd, alhliða áhættustýring, velferð, inngilding og aðgengi viðskiptavina, fræðslu og siðferði í samskiptum og svo framvegis sem að skora þarna hæst. Stjórnarhættirnir skipta þetta gríðarlega miklu máli í fjármálageiranum og þarna erum við að horfa þá á eins og sem mynd hægra megin sýnir samfélagsleg áhrif, bæði þá umhverfi og samfélag og svo utanaðkomandi áhrif og þessi glæra alveg kannski svolítið pökkuð en hún sýnir þarna hvernig við erum að tengja þessa mikilvægisgreiningu, það dálkurinn lengst til vinstri við ESRS-staðalinn sem við þurfum að reportera þá út frá núna á næstunni og svo hvers konar áhrif við erum að horfa á í tengslum við þetta. Kannski munurinn á ESRS-staðlinum og GRI, myndi ég segja að væri, GRI klárlega grunnurinn þarna að ESRS-staðlinum, en hann gengur, finnst mér talsvert lengra og þannig að það svona gerðar meiri kröfur að það sé ekki bara verið að reportera stöðuna á einhverjum málum, heldur hver stefnan hvaða aðgerðir eru í tengslu við þessa
þætti og svo hvaða markmið og ég myndi segja til dæmis það við sem aðilar núna science-based targets og sem að setja okkur svona loftslagsmarkmið það til dæmis gott dæmi hvernig markmið geta verið sett fram þannig að þetta talar allt saman hér svona drög að glufugreiningu þar búið að mappa þá upp sem sagt hvaða staðlar það eru innan ESRS sem við ætlum að leggja áherslu á og svo fyrir neðan hvað þarf að gera til þess að við séum búin að uppfylla og þetta það sem við erum að vinna í þessa dagana. Ég ætla bara þetta svona smá sneak peek inn í þá vinnu. Það sem við sjáum fyrir okkur í varðandi þetta að núna erum við þá að reportera út frá CSRD í framtíðinni og út frá þessum ESRS staðli og tækifærin eru náttúrulega fyrst og fremst þarna í að við erum þá að horfa á samanburðarhæf gögn frá fyrirtækjum. Það verið að bera bankana saman, til dæmis bankana eða lífeyrissjóði eða hvað sem það í framtíðinni, verða náttúrulega fleiri og fleiri fyrirtæki og komin þarna inn. Þannig að það verður, held ég, auðveldara að bera fyrirtæki saman og árangur, stefnur, gjörðir, heldur en hingað til. Að þetta hefur alveg pínu verið vilda vestrið, sjálfbærni upplýsingagjöfin. Þótt að það hafi sannarlega verið gerðar ýmsar tilraunir til þess að staðla þetta, til dæmis með GRI og nasdaq-leiðbeiningunum. Við munum nýta þessar upplýsingar sem banki, tel ég, í lánveitingum, í fjárfestingum, okkar eigin fjárfestingum og fyrir hönd viðskiptavina og svo í innkaupum líka, þannig að þetta mun nýtast í allri virðiskeðjunni. CSRD ekki eitthvað afmarkað mengi, þetta hluti af stóru myndinni sem Evrópusambandið að setja fram og ég veit að Bjarni ætlar að tala aðeins meira það og eftir, hvernig þetta svona tengist allt saman, en þetta tengist að sjálfsögðu SFTR og flokkunarreglugerðinni, sem sagt taxonomy. Þannig að þá verður skýrslugjöfin þetta verður allt miklu meira gagnsætt og staðlara. Og svo tel ég þetta sé líka tækifæri fyrir banka, fyrir bara þá sem eru að stýra fjármagni til þess að geta stutt betur við viðskiptavini eða svona, hjálpa þeim áfram á þessari vegferð, þá erum við einhvern veginn öll að fara í sömu átt með þetta og ég held að það sé gríðarlega mikilvægt. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra, þetta máttu víst held ég bara vera 10 mínútur og ég ætla bara að gefa boltan á Bergþóru held ég. Já, Bergþóra, þú kannski hendur upp glærum og svona? Já. Takk kærlega fyrir þetta Hlédís, þetta var mjög áhugavert. Það er gaman að heyra tengslin á milli reglugerðarinnar eða tilskipunarinnar og science-based target og GRI, hvernig það tala allt saman. Bergþóra, þú átt á... Já, bara byrja ég. Já. Og nú því að leiðrétta þig Arnar, ég sem sagt starfa hjá Emblu Medical. Já, fyrirgeðu. Það þetta nýja núna. Ég sem sagt heiti Bergþóra og starfa hjá Emblu Medical sem móðurfélag Össurar. En starfaði þar á undan 8 ár hjá Össuri og starfið mitt hefur svo sem ekkert breyst nema það að nú heitir það Emblu Medical. Og ég ætla aðeins að segja ykkur frá CSRD og okkar reynslu sem alþjóðlegs framleiðslufyrirtækis. En fyrst örstutt þá Emblu Medical og Össur, þetta er svolítið nýtt, en þetta er allt nýjar glærur og allt Það var aðalfundi núna bara fyrir þessu mánuði sem að hluta var samþykktu að móðurfélag Össurar taki upp nafnið Emblu Medical. Og vörumerkin sem þið sjáum til vinstri sem starfa þá undir hatti Emblu Medical eru Össur, College Park og Fjármálafyrirtæki. Og svo erum við líka með öll okkar stóðtækjaverkstæði undir nafninu Formotion, sjáu hér. Emblu Medical, við erum með svona yfir 4.000 starfsmenn í yfir 36 löndum, við erum skráð á markað í Kaupmannahöfn og erum, eins og þið kannski vitið langflest, að við erum með mjög fjölbreytt úrval af vörum og þjónustu sem öll hafa þann megin tilgang að bæta hreyfanleika fólks með tækni og rannsóknum og nýsköpun. Og þessi tilgangur fyrirtækisins talar rauninni beint inn í sjálfbærnisstefnu og markmið okkar og því sem við þurfum að gefa upplýsingar út á við í skýrslugjöf.
Við sjáum hérna að við erum með stóðtæki og við erum með spelkur og stór hluta af okkar starfsemi líka í gegnum þjónustu, patient care. En sko þegar horft á tilgang össurar eins og þetta, bæta hreyfanleika fólks og í samhengi við sjálfbærni, það má segja sko að heilt yfir þá séu áhrif össurar mjög jákvæð. Við hugsum félagslega þátt sjálfbærni, við bætum lífsgæði fólks. En á sama tíma þá tökum við ábyrgð á okkar áhrifum út á við eins og á umhverfi og samfélög, eins og sést hér á þessum kleinu hring hérna til hægri. Við tölum 3 stoðir sjálfbærni, umhverfið og fólkið og stjórnarhættina eða viðskiptin og CSRD-tilskipunin, hún rammar þetta rauninni ágætlega inn og með henni þá bara skýrt hvað þarf að koma fram í okkar skýrslugjöf. Mér finnst þessi glæra alltaf svolítið ágætt, hún svona sýna lífið fyrir og eftir CSRD. Og það má alveg segja að CSRD sé hálfgerður svona vendipunktur í allri sjálfbærni skýrslugjöf og algjörlega nauðsynleg viðbót til að tryggja það að fyrirtæki sé að gera hlutina eins og hægt sé að bera saman fyrirtæki þegar kemur að sjálfbærni. Og þannig að fá þennan strúktúr gott. En svo má alveg ræða flækjustig löggjafarinnar og hversu aðgengilegt það en þá verður maður bara að hafa það í huga að tilgangurinn góður. En sjáu hérna að eins og Hlédís nefndi, þetta búið að vera kannski pínu villta vestrið að fara úr svona einhverjum voluntary standards og norms yfir bara í lög og þetta farið að verða bara svona eins og fjármálauppgjör fyrirtækja og sem það bara eina vitið. Og við erum búin að vera hérna að vinna í umhverfi þar sem alls konar staðlar og alls konar frameworks og nú þetta bara þá búið að leggja línuna og ætti þá að gera fyrirtæki samanburðarhæf og við erum með alls konar ákvæði hvað þarf að gefa upplýsingar og þessi tvöfalda mikilvægisgreining sem á þá tryggja þar ef að fyrirtæki gerir þetta almennilega að það sé verið þá að einblína á það sem virkilega mikilvægt fyrir fyrirtæki. Og svo þetta með limited assurance eða staðfesting upplýsinga. Við erum svo sem búin að fara í gegnum það 2 síðustu ár að láta að fá þetta limited assurance á okkar sjálfbærni upplýsingum sem bara búið að vera mjög gott og gilt. En maður spyr sig nú samt sem áður með allar þessar upplýsingar sem að koma með CSRD, hvernig staðfesting upplýsinga verði háttað. Þetta er stórt og viðamikið og kannski gott fyrir endurskoðanda bransan en líka þá tækifæri til þess að gera þetta þannig að það sé mjög auðvelt að fara yfir. Nú hér þessi arkitektúr eða strúktúrinn á þessari löggjöf sem þið kannski kannist við. Við erum með þessa CSRD-tilskipun, undir henni eru þessu 12 staðlar, 5 umhverfismál, 4 félagslega þáttinn og 1 stjórnarhætti. Og það sem við þurfum þá að gera sem fyrirtæki að fara í gegnum þessa tvöföldu mikilvægisgreiningu til þess að finna út hvaða staðlar eiga þá við okkar rekstur. Af því að rekstur fyrirtækja mismunandi og það mjög mikilvægt að eins og ég sagði áðan að fyrirtæki sé að einblína það sem að skiptir máli í þeirra rekstri. Og þetta þá rauninni niðurstaða þessara tvöföldu mikilvægisgreiningar hjá okkur. Það að við þurfum þá að reporta á upplýsingar sem koma fram í 8 af þessum 12 stöðlum. Og þegar þetta allt tekið saman, þá þetta í kringum 488 gagnapunktar í þessum 8 stöðlum, sem þetta alveg hellingur. En við erum samt að hafa það í huga. Við erum búin að vera að reporta samkvæmt næstu undanfarin ár og það örugglega með öllum undirpunktum hátt í 100. En þetta þetta heilmikið eins og kom fram hérna áðan. Þetta líka mikið stefnur og ferla og slíkt, en alveg góður slatti af því sem þarf að mæla. Þetta kom okkur svo sem ekkert á óvart. Við erum búin eins og undir umhverfismálunum. Við erum búin að vera að horfa á okkar áhrif þegar kemur að hvort sem það varðandi loftslagsbreytingar eða mengun. Og við erum að sjálfsögðu sem framleiðslu fyrirtæki að skoða hvernig við getum stutt við hringrásarhagkerfið. Undir félagslega þættunum að horfa til
bara starfsaðstæðna, mannréttinda, öryggis hjá okkar fólki, hvort sem það í okkar eigin starfsfólk eða fólk í aðfangakeðjunni og svo þetta áhrif á okkar endanotendur sem eru auðvitað upp til hópa mjög góð. Og sem alþjóðlegt fyrirtæki að sjálfsögðu þurfa stjórnarhættir að vera mjög góðir. Nú, við fórum svo í að skoða, gera gatagreiningu á þessu. Eins og ég sagði, við höfum búin að vera að vinna í mjög mörg að þessu, þannig að það kom okkur ekki þannig óvart. En það mun ítarlegra það sem þarf að skila og gefa skýrslur undir CSRD. Og hér sjáum við bara svona Power BI dashboard af þessum 488, þetta var niðurstaðan sem af þessari gatagreiningu frá lok síðasta árs. Þá 15% af þessum 488 við nú þegar að reporta á, þannig að það allt í góðu. Helmingurinn af þessum gagnapunktum þurfa að tvíka til og bæta úr og bæta einhverju við og svo þarna 36 gagnapunktar sem að þarf að bara bæta við og við bara núna aktíft að vinna í þessu og meta í rauninni umfangið og hversu mikil vinna á bak við þetta og það gengur bara rauninni ágætlega því að við horfum svolítið mikið bara á þetta sem tækifæri og hér vil ég með benda á þetta, það þessi tækifæri sem felast í þessu. Þetta á auðvitað að bæta gegnsæi og þennan samanburð á milli fyrirtækja fyrir þá til dæmis fjárfesta til þess að geta skoðað og borið saman epli og epli og það sem við höfum kannski komist að að horfa á þetta með jákvæðu augunum og horfa á þetta sem í rauninni tækifæri að margt undir social governance þar í rauninni að kannski að bæta ferla, útvíka ákveðna aðgerðir sem nú þegar að gera en það kannski stærsta áskorun sem við horfum á núna þetta undir loftslagsmálunum. En við sjáum samt sem ára ákveðin tækifæri í þessu með CSRD af því að þar í rauninni verið líka að spyrja science-based target sem að við nú þegar búin að fá valideruð af þriðja aðila og taxonomy sem að við reportuðum á í fyrsta skipti á síðasta ári. Þannig að vonandi með tíð og tíma þegar kannski búið að koma ákveðin reynsla á þessa löggjöf mun þetta verða allt mun meira í fastari skorðum, það allar að mín von. Halló? Já, nú veitum við það. En þetta þá síðasta... Já, verðum að kannski að biðja aðeins að bíða. Hello? Yes, Alexander, just wait a minute, I'll let you know when you're up. Hello? Can you hear us? Okay. Á ég að halda áfram? Já, halda áfram, ég mjúta. Já, ok. En þetta sem síðasta glæran frá mér. Þetta rauninni bara svona yfirlit yfir það svona okkar skuldbindingar og rauninni líka þetta rating. Svo það var líka áhugavert að tala öll þessi rating fyrirtæki sem við höfum verið svona að fá einhverja fyrirspurnir frá hver og eitt með sinni eigin aðferðafræði. Þannig það líka von mín að með CSRD að það mun einhvern veginn falla betur svona og verða eitthvað samræmi. Ég vil kannski benda ykkur á þarna CDP sem þarna til hægri. Þetta sem þið kannski kannast við. Þetta það sem fjárfestar byggja okkur á hverju einasta ári að skila inn upplýsingum varðandi loftslagsmálin. Og ég fagna því að ég held að rauninni kröfu CSRD að koma þar svolítið inn í líka. Þannig að það svona von mín að til framtíðar verði þetta allt, mun meira samræmi, mun meiri sambærilegt á milli fyrirtækja og þar að leiðandi þá meiri trúverðugleiki. Því ég vil ekki til þess hugsa að þetta floppi nú allt saman og rauninni skaði þá rauninni málstæðina því að rauninni allt varandi sjálfbærni til mjög góður og göfugur og rauninni eitthvað sem öll ábyrg fyrirtæki vilja vinna eftir. En þá þetta komið frá mér. Takk kærlega fyrir þetta, Bergþóra. Mér finnst þetta mjög áhugavert. Gaman að heyra tækifærin sem þið sjá í þessu og alltaf gott að heyra jákvæða nálgun á regluverkið. Það þýðir ekkert annað en þetta alveg algjört torf, við vitum það öll sko.
Já, ég ætla að athuga hvort að Alexander heyri í okkur. Alexander, do you hear us? Okay. Hann segist ekki heyri í okkur, en við heyrðum í honum. Já. Okay. Þannig að hann var að senda mér SMS, þannig að ef að þú ert með slætunar, ef þú getur séræðin, Arnar, já. Þá getur hann talað í gegnum þér. Ok. Getur þú beðið hann að afmjúta sjálfur? Kannski ég hringi bara aftur. Já. Já. Það hringi hann aftur inn, sjá hvað gerist. Alexander. Hello, Alexander Berg here. Can you hear me? Yes, we can hear you. Excellent. All right. Apologies for the technical problems. No idea what happened there. Please just let me know whenever you would like me to go. Yeah. Do you hear us, Alexander? I can hear you. Yeah. Okay. Great. Okay. So I'm just gonna put up your slides, and then you are good to go. Sounds good. Just give me a few seconds. Sure. Okay. You're good to go, Alexander. Okay, thank you. Hello, everybody. Apologies again for the technical problems. I hope you can hear me okay now. Thank you very much to the Icelandic Sustainable Investment Forum for inviting me and inviting Nordea. We're very happy to be in this forum. I would like to share with you today some reflections on our work with CSRD. I am going to use two perspectives here. One is the perspective of Nordea as a reporting entity, and the other one is Nordea as an investor, and to what degree and how we consume or plan to consume CSRD information and disclosures by our investee companies, so the companies in our portfolio. I represent here Nordea Life Pension, Nordea's life and pension provider, with activities in Norway, Sweden, Finland, and Denmark, with about 75 billion assets under management. Nordea Life Pension is an asset owner using external asset managers for the actual asset management. So the typical setup, the way pension funds and insurance companies work. If we start moving to slide number 2 now, if we start with Nordea Life Pension as a reporting entity, I can just briefly summarize what we have done so far and then share these key learnings with you. So we have gone through the double materiality assessment. We have tried to quantify our impacts and our opportunities. We have done so in the section that we belong to, which is called Asset and Wealth Management, in which we as an asset owner and Nordea Asset Management are assembled, and that then will be aggregated into the overall Nordea CSRD disclosure. So put together with what the lending arms or the bank call it, the bank section produces,
all of these different disclosures and materiality assessments need to be aggregated into one, and that is a bit of a challenge. From our perspective in asset and wealth management, one of the key learnings and key items that we stumbled over in the very beginning were the value chain. It is not entirely clear what the value chain for a financial institution is. CSRD, I think, makes a lot of sense if for certain types of corporations that have an upstream and downstream activity that is clearly identifiable and can be described. For financial institutions, whatever is upstream, whatever is downstream, is not so easy to describe. This is where we get the sense that CSRD was first and foremost written for corporations, sort of the typical industry companies, not so much with financial institutions in mind. I don't think there is a shared definition or a shared understanding for what the value chain of a financial institution is. The whole thing becomes even more complicated if we consider that we, as an asset owner, have a client relationship to Nordea Asset Management, to the asset management activity in Nordea. Even though we're under the same roof, we're two separate legal entities that have a client relationship to one another because we use Nordea Asset Management for some of our investments. There is no clear answer to how we're supposed to harmonize and aggregate and consolidate those sort of inner relationships. So that was one problem that we needed to tackle. Moving on to point number 2, what are the impacts of a diversified investor? Again, CSRD, if we think of a classical industry corporation, the impacts can be described, they can be observed, they can even be measured in terms of environmental, but also social impacts, both the direct ones and even the indirect ones when we think of the supply chain. For an investor with global investment portfolios with something between 7,000 and 8,000 companies in them, it is very difficult to describe what our impact is. Chances are that in one way or another, through one or the other investments, that we have an impact on all of the environmental and social factors that are described in the ESRSs. But how exactly we're supposed to describe that, how we're supposed to rate the materiality of it, is a challenge if you're exposed to pretty much every sector in every region of the world. Closely connected to this point is point number 3. How can we measure our impact? Again, being exposed to a large number of companies out there means that we are dependent on third-party data providers. Obviously, we cannot collect information from all of these companies ourselves. We are dependent on third-party providers, and as long as these providers do not have that information, we will not be able to access it and to include it into our own reporting. That is also a challenge for us. And this point, I'd like to stick with this point of data providers and data availability and use it to flip the perspective. So if we go on to slide number 3, we stay with data, but we flip the perspective to how we as an investor think about consuming CSRD disclosures by our investee companies, by our portfolio companies. My overall observation and message here would be that it is still extremely early days. The data provider that we use is one of the global recognized big hitters. And I just spoke with them a couple of days ago about to what degree CSRD disclosures by corporates is integrated, or to what degree they have started to integrate it into their provision of ESG data. And the short message is they're still in the planning phase. So as of now, corporate CSRD disclosures, to the little degree that they exist, have not been integrated in, for example, ESG ratings or other types of ESG data that they already provide. The thinking among data providers is that CSRD will probably be its own thing, its own sort of module where they will provide the data, but it's still too early for those models to be, or for those modules
to be available. So extremely early days, and that means since those don't exist yet, we cannot really integrate it. We cannot really integrate corporate CSRD disclosures, again, to the little degree that it exists, into our investment decision making. We also don't know what sort of data will be available next year and in the years to come. This has to do with the coverage. So for how many corporations will they actually have data? This has to do with the quality of disclosures. Will this be reported by the companies themselves? Will it be based on industry anchors? Will it be based on the models that these data providers use? So if we think of the PCAF data quality scoring, we simply don't know where the CSRD disclosures will be. So we don't know the coverage and we don't know the data quality. If we use a parallel analogy here to taxonomy data, we have a bit of a longer track record for taxonomy reporting, but also here we see that both coverage and data quality are still very small and very poor, both when it comes to eligibility and taxonomy alignment. So even though we've had a couple of years to get acquainted with the taxonomy, the reporting is still lagging, and we would not be surprised to see the same development for CSRD data as well. Finally, since it's still so early days and there's very little, close to no data available that we can really integrate into our investment activities, what are our thoughts for the future? We hope that CSRD will help us specifically to become better at everything that has to do with biodiversity, to measure the biodiversity impacts of our portfolios. There is a fair degree of overlap between CSRD and TNFD, so we hope to see a convergence there, and we hope to be able to use CSRD disclosures by our portfolio companies not only to track the biodiversity impact and nature impact of our investments, but maybe also to set targets in that area. Further, that is my last point, what we wish to see is a greater integration and harmonization between, for example, the taxonomy, SFRD, and SFDR and CSRD. One specific example is here, the negative impacts in CSRD, the principal adverse impact indicators in SFDR, and the do no significant harm indicators in taxonomy. Ideally, those would all be the same. Those would be harmonized, and reporting would be much easier across the board. I do assume that the EU is also thinking in that way, and I appreciate that all of these reporting frameworks have been developed at great speed and are bound to be reviewed and changed. But this is something that we hope for to see in the future. I think I'll leave it at that and pass the word back to you. Thank you so much, Alexander. It's really interesting to hear your perspective and insights. Þá komið að Bjarna. Bjarni, mér skilst þú ætlar að tala á ensku. Rétt skilja mér. Hvernig það? Já, ég ætla að fá að tala á ensku fyrir Alexander, fyrst Alexander með okkur og ég hafði hlutaðist til hann kæmi, þá langaði mig að fara eins yfir þetta á ensku. Og ég taka við bara, Ragnar. Já, þú mátt bara taka við. Á ég að setja glæruna þína upp? Bara í lokin, má alveg bíða. Setil. Okay. Thank you, Arnar. And for Alexander's benefit, I'm gonna speak a little bit in English here. I'm Bjarni Herrera, representing Acrona, a sustainable finance service provider. Thank you, Arnar, for inviting us here. Previously, over the last few years, I was the CEO of Sister Shades of Green and participated in taking in the decision-making of selling that company to S&P Global. And for the last year, I've been integrating that company into this behemoth of a company, S&P Global,
60,000 employees, largest credit rating agency in the world, integrating the methodology, coaching sales network, and reshaping the product development of the Shades of Green brand. But now I was handed the task to talk about CSRD and partly ESRS and EU taxonomy and all those related things, with the instructions of don't cover any of the basics of CSRD. You've already heard those. Don't repeat anything that has been said in the workshops and in this meeting, and try to bring some unique perspective from an investor point of view. So a very easy task for me today. But what I'm going to try to do is try to talk about the CSRD from 3 angles: from a Nordic-based equity investor, from a green bond fixed income investor, and from a macro impact on the Europe as an investment zone and the impact of these regulations on Europe. But before I dig into the first case, I want all of you on the call now go into it and send the emoji that you feel best describes your feelings towards CSRD. So I added mine, and if all of you can just go in, throw in your emoji, just the first one that comes to mind, gut feeling, how you feel about CSRD. Let's see how it looks in the end. But I wanted to start the first story talking about an EU-based investors, and I'm sharing this experience from first-hand conversations with friends of mine in Europe. Let's call him Frederick. He's a seasoned equity investor based in Europe, and obviously with CSRD seeing a significant shift in the investment landscape or impact on his investments. He's getting more information, starting to realize the impact on the companies and the equities he invests in. Initially, he was quite optimistic about further standardization, but he also quickly realized how challenging all this was, and it was forcing him to rethink his ESG knowledge, which he had already kind of started to feel that he was becoming quite good at. Including relearning about biodiversity, like Alexander mentioned. This does, in part, bring more standardization, but it will also take quite some time until the standardization is realized. So we're only in the kind of first reporting cycle of CSRD, working with CSRD. So it will only be in the second, third, fourth cycle, 2-3 years from now, that people are really starting to see the actual impact of CSRD. Frederick is thinking about how this will impact his investment decision making, and he's really worried about the potential impact of non-compliance and non-compliance of his portfolio companies. Like, what will happen then? How should he react? What is he going to do with respect to those companies? He is happy about sustainability, and he's thinking about how this increased CSRD reporting will impact the kind of ESG theme by his investment company. But generally, he's mostly concerned these days about the complexities of the implementation and waiting for reporting from the companies in his portfolio. Moving on to the second kind of angle or second case I wanted to cover is that of a green bond investors. Okay, you're asking yourselves, why is Bjarni talking about green bonds? What are green bonds? Green bonds are these fixed income instruments that finance specific assets, a hydropower station, a real estate, or a portfolio of real estates, and any number of projects that are green. But as the green bond market has developed,
you're both focusing on the sustainability of the project themselves, but you're also focusing on the sustainability of the issuer, the company. So what companies increasingly need to do is to have reporting on the projects, but also reporting and transparency around what makes this company, or like how ESG is integrated into the company and how it is influencing sustainability or contributing to sustainability. However, the problem from a green bond investor point of view is that many times they do, in many cases, they do outsource some part of their due diligence in investing in a green bond or lending a green bond issuer to second-party opinion providers, like the ones I've been working with. However, the second-party opinions are limited in scope. They are evaluating the greenness of the actual projects that are being financed. So does a hydropower station fulfill the technical criteria in the taxonomy or other standards, for example? But in only a limited way does it look into the sustainability aspect of the actual issuer. I mean, it does check, do you have sustainability reporting? Are you more or less focusing on what is material? But as the market has developed, it is not super standardized, the approach of the SPO providers. It is starting to become standardized, but not yet. And from my perspective, in a very limited way, is it integrating CSRD, ESRS into, looking into how companies are contributing to sustainability and integrating ESG. So this is a challenge that green bond investors are facing, and in many cases putting an additional burden on the green bond investors to do their own due diligence in how the companies, the issuers of green bonds, are integrating ESG and complying with CSRD and ESRS reporting. So this is a nuanced kind of angle and discussion in the investor space. What I also wanted to quickly summarize is this kind of macro impact on Europe. Again, following some conversations I've been having recently, is that these are European regulations applying to companies in Europe, some companies outside of Europe having operations in Europe. But a discussion that is a big discussion that is taking place around the world is, for example, how American investors, and we've been seeing a lot of information news recently from investors like BlackRock and other big investors that are reshifting their focus on sustainable investing, the discussion around ESG, and this is impacting how they're approaching investments and constructing their investment portfolios. And one angle to this is that Europe, the European Union, has obviously taken a big step forward in being at the forefront of sustainable development as opposed to other regions, and has created all these regulations that we're discussing here and many more, with the aim of making Europe a, if I can put it that way, a sustainable region leading the sustainability discussion. However, that is also creating concerns by a lot of companies. A lot of companies with how competitive Europe is, and is all these regulations, like Bergþóra hinted earlier in her discussion. Is this actually creating value? Is this, are investors losing sight of the
financial fundamentals of their investments, whether it be equity or other types of investments, because of increased regulatory burden. Is this helping create healthy return on investments? Those are angles to the discussion that we perhaps don't see because we're really focused on compliance, non-compliance, fulfilling the regulation, not fulfilling the regulation, the specifics of ESRS and etc. But this is something that needs to be borne in mind, like how is this impacting the companies who are implementing all of this? Is this making them better? Is this making them financially healthier? Is this helping investors get a return on their investment? This is something that, of course, at a much higher, broader level, but this is something that investors are increasingly thinking about globally. We are sitting in Europe. We are thinking about CSRD. We are complaining how heavy it is and burdensome in some cases. But obviously, the fundamental reason why we're working on this is to integrate ESG elements with the hope of making the companies contribute more positively, contribite less negatively, but hopefully ultimately, create value for the companies and investors and all stakeholders. So this is what I wanted to cover. Hopefully I fulfilled the requirements of trying not to repeat too much of what has been said before. And hopefully this brought some interesting angles for further discussion and deliberation. But thank you very much and feel free to contact me with anything. Takk kærlega fyrir þetta, Bjarni. Þú stóðst sannarlega væntingar.